Oke ya, kita boleh mula. Suratul Ankabut mulai daripada ayat 42. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha, sesungguhnya Allah. Ayat 42, surah Ankabut. Innallaha, sesungguhnya Allah. Ya'lamu, ia mengetahui. Ma, akan apa yang. Yad'una, mereka seru. Min, daripada. Dunihi, selainnya. Min syai'in, daripada sesuatu. Wahwa, dan dia. Al-Aziz, maha gagah. Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Ayat 43. Watilka, dan itu. Al-Amthal, perumpamaan. Nadribuha, kami contohkan akannya. Linnas, bagi manusia. Wama, dan tiada. Ya'qiluha, ia mengerti akannya. Illa, melainkan. Alimun, orang-orang yang berilmu. Baik, simak semula. Innallaha ya'lamu ma tad'una min dunihi min syai'. Sesungguhnya Allah, ia mengetahui akan apa yang mereka seru daripada selain Allah, daripada sesuatu. Ingat tak bahawa ayat sebelumnya iaitu menerangkan tentang akidah. Orang-orang musyrikin diumpamakan sebagai serumah laba-laba. Allah katakan sesungguhnya rumah yang paling lemah sekali ialah rumah laba-laba. Itulah perumpamaan. Ya, akidah orang-orang musyrikin begitu lemah, begitu rapuh. Sebab itu ayat bawah menerangkan Allah mengetahui, sesungguhnya Allah yang mengetahui apa yang mereka seru daripada selainnya, daripada selain Allah, daripada sesuatu. Mana Allah tahu mereka-mereka yang menyeru selain Allah Ta'ala, menduakan Allah, mempersekutukan Allah, Allah tahu. Itulah perumpamaan, ya, akidah kepercayaan yang paling rapuh, diumpamakan sebagai sarang laba-laba atau rumah laba-laba. Wa huwal azizul hakim, dan dia ni Allah yang maha gagah lagi maha bijaksana. Wa tilkal amsal, dan itulah perumpamaan. Nadribuha linnas, kami contohkan akannya bagi manusia. Ya, Allah contohkan perumpamaan ini. Wa ma ya'qiluha, dan tidak ia mengerti akannya, illal alimun, melainkan orang-orang yang berilmu. Jadi hanya orang yang berilmu dapat memahami, dapat mengerti perumpamaan demikian. Ya. Baik, kita sambung ayat yang ke-44. Khalaqa, telah menciptakan ia. Allahu, oleh Allah.
As-samawati akan langit-langit, wal ardo dan bumi, bil haq dengan benar. Inna bahawasanya, fi zalika pada itu, la ayah sungguh satu tanda, lil mu'minin bagi orang-orang yang beriman. Semak semula ayat 44. Khalaqallahu samawati wal arda bil haqq. Telah menciptakan oleh Allah akan langit-langit dan bumi dengan benar. Adakah yang dipandang oleh manusia, ya langit yang terbentang indah itu, sesuatu yang batil, yang sia-sia, ya, ataupun satu kedustaan, kebohongan? Nyata, benar, hak. Inna fi zalika laayatan lil mu'minin. Bahawasanya pada itu sungguh satu tanda bagi orang-orang yang beriman. Dengan ciptaan langit yang terbentang, dihiasi dengan bulan dan bintang, ya, dan matahari, serta awan yang beredar, berarak ke sana kemari. Semua itu dah cukup. Kalau mereka mau percaya, itu dah jadi satu bukti, satu tanda kekuasaan yang Maha Pencipta. Kalau mereka mau percaya, mau beriman. Ayat 45. Ayat 45, ya. Utslu. Bacakanlah oleh engkau. Ma akan apa yang? Uhiya telah diwahyukan ia. Telah diwahyukan ia. Ilaika kepada engkau. Minal kitab daripada kitab. Waqim dan dirikanlah oleh engkau. As-solat akan solat. Inna solata sesungguhnya solat. Tanha ia melarang. Bracket mencegah. Anil fahsya dari kekejian. Wal mungkar dan kemungkaran. Wala zikrullah dan sungguh mengingati Allah akbar lebih besar. Wallah dan Allah ya'lamu ia mengetahui. Ma akan apa yang tasnaun kamu kerjakan. Tasnaun ni sama dengan makna ya'malun. Ya'malun mereka kerjakan, ya. Saya semula. Utslu ma uhiya ilaika minal kitab. Bacakanlah oleh engkau. Engkau ni Nabi lah. Wahai Muhammad, bacakanlah apa yang telah diwahyukan kepada engkau minal kitab. Daripada kitab ini, Al-Quran ini, bacakanlah. Ya, Quran yang Allah telah wahyukan kepadamu. Wa aqimis solah dan dirikanlah oleh engkau akan solat.
Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu ia mencegah dari kekejian dan kemungkaran. Wala zikrullahi akbar. Dan sungguh mengingati Allah itu lebih besar. Ya, mengingati Allah dengan mentaatinya, di antaranya ialah mentaati Allah, itu adalah zikrullah namanya. Itu adalah lebih besar. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, dan Allah ia mengetahui akan apa yang kamu kerjakan. Jadi kalau ikutkan ayat ini, solat itu dapat mencegah daripada kekejian dan kemungkaran. Ya, kalau solat itu belum dapat mencegah daripada fahsya dan mungkar, artinya solat kita ni tidak memberi kesan kepada diri kita yang mendirikan. Ya, dirikan solat, tapi masih membuat fahsya dan mungkar. Artinya tidak ada artinya solatnya, tidak memberi kesan solatnya terhadap jiwanya. Sedangkan solat itu dapat mencegah daripada hal itu, tapi mereka tak dapat nak mencegah. Ya. Baik ya, ayat yang ke-46. Sambung. Wala tujadilu. Dan jangan kamu membantah. Wala tujadilu, dan jangan kamu membantah. Ahlal kitab, akan ahli kitab. Illa, melainkan, billati, dengan yang, ahsan, lebih baik. Ya, billati dengan yang, ya, ia. Saya ulang. Illa, melainkan, billati, dengan yang, ya, ia, ahsan, lebih baik. Illal lazina, melainkan orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka, minhum, di antara mereka. Waqulu, dan katakanlah olehmu, amanna, telah beriman kami, billazi, dengan yang, unzila, telah diturunkan ia, ilaina, kepada kami, wa unzila, dan telah diturunkan ia, ilaikum, kepada kamu, wa ilahuna, dan Tuhan kami, wa ilahukum, dan Tuhan kamu, wahidun, esa. Dan mereka satu. Wa nahnu, dan kami, lahu, baginya, muslimun, orang-orang yang berserah diri. Baik, saya mak semula. Wala tujadilu ahlal kitab, dan jangan kamu bantah akan ahli kitab. Bantah ni lain perkataan boleh dikatakan berdebat. Okay? Jangan kamu berdebat kepada ahli kitab.
Ya. Siapa ahli kitab tu? Ya. Yahudi ataupun Nasara, itu dikatakan ahli kitab. Illa billati hiya ahsan, melainkan dengan yang ia lebih baik. Ya. Kalau nak berdebat ya kepada mereka, mesti datangkan hujah-hujah yang terang. Ya. Contoh yang paling berani kita lihat, ya, Ahmad Didat. Ya. Selain daripada itu, ya, muridnya yaitu Zakir Naik. Ya. Dia berhujah kepada ahli kitab. Dakwah dia kepada ahli kitab, tapi segala hujahnya bernas, ada nas, ada keterangan. Ya. Itu maknanya ya, dengan ya ahsan, dengan yang paling baik, lebih baik. Dengan cara itu, maknanya mesti ada ya, hujah keterangan yang jelas. Contoh macam kata kita lihat ya, baik Ahmad Didat atau Zakir Naik, ya, mereka ya, beliau menghafal ya seluruh kitab-kitab Injil tu, dan juga ya tidak kurang Quran juga. Jadi bila mereka berdebat, mereka ya bila ya dia berdebat, dia tidak ya perlu membuka kitab, hanya sekadar membacakan, suruh dibaca sendiri yang ya membantah tadi, suruh dibaca sendiri dalam kitabnya. Jadi itu sesuatu yang unik, seorang pendakwah yang hebat. Ya. Sebab ya dia memiliki hujah-hujah yang qat'i atau yang putus. Sebab alasannya ya, dibacakan kitab Injil kepada mereka. Ya, dibacakan ya, beberapa Injil kepada mereka. Kemudian ya diiringi dengan Al-Quran lagi. Jadi sesuatu hujah-hujahnya bernas. Jadi macam tu kalau kita nak berhujah. Kalau kita sekadar menuduh-nuduh, ya, itu menjadikan ya perdebatan yang bukan ya menarik, tapi lebih merenggangkan. Ya. Sebab itu Al-Quran sendiri menerangkan supaya ya berhujah dengan mereka dengan syarat ya ahsan, ia lebih baik. Illal ladzina zalamu minhum, kata Allah Ta'ala, melainkan orang-orang yang telah zalim mereka di antara mereka. Maknanya mereka yang ya hanya nak mencari kesalahan saja, bukan nak mencari kebenaran. Ya, dan mereka ya hanya inginkan ya untuk memerangi orang-orang ya Muslim. Itu maknanya mereka tidak berkendak kepada hujah. Ya. Tetapi mereka hanya menurut hawa nafsu mereka. Mereka boleh kalah dalam hujah, tak berani dalam hujah. Ya, tapi mereka gunakan kekerasan. Yang macam itu, itu artinya mereka yang kalah. Nabi Ibrahim contoh, berhujah kepada orang musyrikin tentang ya Allah Ta'ala. Jadi Nabi Ibrahim menang hujah. Ya, tetapi mereka ya gunakan kekuasaan, menuduh juga yang Nabi Ibrahim salah. Jadi mereka putuskan untuk membakar Nabi Ibrahim, padahal mereka sudah kalah hujah. Ya. Ini dikatakan nak berhujah dengan orang-orang, terutama ahli kitab, ya mesti kita ya faham ya akan kitab. Kalau tak faham kitab, ya tak payahlah nak berhujah. Ya. Kalau sekadar gunakan dalil akal, mereka gunakan akal, kita gunakan dalil akal atau logik dengan logik, atau tak apa. Kalau masing-masing berhujah dengan kitab, kita pun nak tahu kitab. Ya.
Waqulu, dan katakanlah olehmu, amanna, telah beriman kami, billazi unzila ilaina, dengan yang telah diturunkan kepada kami. Ya, kepada mereka yang tidak mau berhujah. Ya, katakanlah kami beriman dengan apa yang diturunkan kepada kami, wa unzila ilaikum, dan telah diturunkan ia kepada kamu. Kami percaya kitab kami dan kami percaya kitab kamu. Allah turunkan. Wa ilahuna wa ilahukum wahid. Dan Tuhan kami dan Tuhan kamu satu, yaitu Allah. Wa nahnu lahu muslimun, dan kami baginya makna kepadanya, kepada Allah, muslimun, orang-orang yang berserah diri. Kami tetap berserah diri kepada Allah. Macam itulah keputusan akhir. Kalau mereka datang nak berhujah lagi, kita katakan macam itulah. Kami tetap beriman dengan kitab kami dan kami percaya dengan kitab kamu. Tuhan kami, Tuhan kamu hanya satu. Kami tetap Muslim. Jadi itu pendirian. Baik, sama lagi ayat 47. Wa kadzalika, dan seperti itulah. Anzalna, telah kami turunkan. Ilaika, kepada engkau. Alkitab, akan kitab. Falladina, maka orang-orang yang atainahum, telah kami berikan akan mereka, Alkitab, akan kitab, yu'minuna bihi, mereka beriman dengannya. Wamin, dan di antara haulai, orang-orang ini, man, ada yang yu'minu, ia beriman, bihi, dengannya. Wama, dan tidak yajhadu, ia ingkari, bi ayatina, akan ayat-ayat kami, illa, melainkan, al-kafirun, orang-orang yang kafir. Semak semula. Wa kadzalika anzalna ilaikal kitab, dan seperti itulah telah kami turunkan kepada engkau ya Muhammad akan Alkitab. Alkitab ini Al-Quran ini. Fallazina atainahumul kitab, maka orang-orang yang telah kami berikan akan mereka akan kitab, yu'minu nabi, mereka beriman dengannya. Ahli kitab, seperti diterangkan mengikut tafsir, ialah Abdullah bin Salam, orang Yahudi yang dia punya kitab Taurat. Dia beriman dengan Al-Quran, sebab kitab itu menerangkan tentang kedatangan atau kelahiran Nabi yang akhir. Jadi dengan bukti-bukti yang jelas bahawa Muhammad itu adalah Rasul, maka dia beriman dengannya, iaitu dengan Nabi SAW. Wa min haula'i may yu'minu bi, dan di antara orang-orang ini, ahli kitab ini, ada yang ia beriman dengannya, dengan Al-Quran. Wa ma yajhadu bi ayatina, dan tidak ia ingkari atau ia membantah bi ayatina, akan ayat-ayat kami, illal kafirun, melainkan orang-orang yang kafir.
Hanya orang-orang yang kafir saja yang suka membatalkan, menolak, itu saja yang mengingkari ayat-ayat Allah. Yang mereka beriman dengan kitab, benar-benar beriman dengan kitab Taurat, mereka akan beriman dengan Nabi yang akhir, iaitu Nabi Muhammad SAW. Buktinya siapa? Zaman Nabi ialah Abdullah bin Salam. Dan sahabat-sahabatnya, dia beriman dan percaya dengan kerasulan Nabi SAW. Dan Allah telah memberikan 2 ganjaran buat Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabatnya, kerana dia menyambungkan iman. Beriman dengan kitab Taurat, kemudian dia beriman dengan Al-Quran. Jadi dia mendapat 2 ganjaran. Baik, sambung lagi. Wama kunta, dan tiada adalah engkau. Dan tiada adalah engkau. Tatslu, engkau membaca. Min qablihi, daripada sebelumnya. Min kitab, daripada kitab. Wala takhutuhu, dan tidak engkau menulis akannya. Takhutuhu yang kita selalu sebut perkataan had. Had, had tu tulisan. Had Jawi, tulisan Jawi, had tulisan Jawi, 2 kali tulisan, had tulisan had Jawi, 2 kali tulisan, had Jawi itu maknanya tulisan Jawi, itu tahu tu mudhari dia, engkau tulis akannya biyaminika, dengan tangan kanan, engkau. Izan, di waktu itu, lartaba, nescaya telah meragukan ia. Telah ragu-ragulah ia, nescaya telah ragu-ragulah ia. Al-mubtilun, oleh orang-orang yang membatalkan. Baik, saya masuk mula ya. Wa ma kunta tatslu min qabli, dan tiada adalah engkau membaca daripada sebelumnya. Min kitab, daripada kitab. Sebelum Nabi jadi Rasul, Nabi tak pernah pun membaca apa-apa kitab. Tak ada kitab-kitab atau buku-buku yang Nabi baca sebelum itu, sebelum Nabi jadi Rasul. Wala takhutuhu biyaminika, dan tidak engkau menulis akannya dengan tangan kanan engkau. Maknanya Nabi sendiri pun tak pernah menulis. Itu dikatakan Nabiil Ummi, Nabi yang ummi, Nabi buta huruf, tak tahu membaca, tak tahu menulis. Izan lartaba mubtilun. Kalau Nabi sebelumnya boleh membaca dan boleh menulis, Nabi ni pandai, pandai membaca, pandai buat syair contohnya. Di waktu itu, izan, di waktu itu, lartabal mubtilun, nescaya ragu-ragu ia oleh orang-orang yang membatalkan. Mana orang-orang yang membatalkan kerasulan Nabi, lagilah ada bukti
ya, ada ya, poin yang dia boleh bagi maklumkan. Nabi itu kan pandai. Nabi itu kan boleh menulis, boleh membaca. Sebab itulah dia boleh reka-reka. Ya, dia boleh karang. Ya, kita ni yang tertipu. Macam tu. Sudah tentulah orang-orang yang membatalkan ya gunakan isu yang demikian. Ya. Sebab itu ya Allah Ta'ala melantik Rasul ini, Rasul yang tak pernah, yang tak tahu membaca, tak tahu menulis. Ya. Bila dia jadi Rasul, dia dapat menyampaikan risalah Allah yang begitu indah, begitu cantik, tersusun, ya, dan mengandungi pelajaran-pelajaran yang sungguh bernilai. Jadi itulah kehebatan Nabi SAW. Itu dikatakan kalau Nabi tahulah membaca sebelum tu, tahu menulis, atau belajar daripada ahli kitab. Tentulah orang musyrikin Mekah memanglah Nabi itu kan pandai. Macam tu lah. Nabi kan boleh mengarang, boleh buat apa-apa. Janganlah kita tertipu dengan karangan dia. Macam itu. Ya. Baik, sama lagi ya. Bal bahkan. Wa dia. Ayatun, ayat-ayat. Bayinat yang terang. Fi suduri, dalam dada-dada. Allazina, orang-orang yang utu telah diberikan mereka al-ilma akan ilmu. Wama yajhadu, dan tidak ia ingkari, bracket membantah, bi ayatina, akan ayat-ayat kami, illa zalimun, melainkan orang-orang yang zalim. Baik, saya masuk mula ya. Bal huwa, bahkan dia ni ialah Al-Quran. Ya. Bahkan dia, iaitu Al-Quran, ayatum bayinat, ayat-ayat yang terang. Fi suduril lazina utul ilma, dalam dada-dada orang-orang yang telah diberikan mereka akan ilmu. Ya. Al-Quran ini ya, adalah ayat yang jelas, yang terang, yang dihafal oleh orang-orang yang berilmu, iaitu orang beriman. Ya, dalam dada-dada orang-orang yang diberikan ilmu. Masa itu mana ada kertas macam mana kita sekarang ada. Ya, sebab itu Al-Quran mereka hafal. Itu disebut di sini fi suduril ladzina utul ilma. Ya, dalam dada-dada orang-orang yang telah diberikan mereka akan ilmu. Ya, orang yang diberikan ilmu itu kalangan yang beriman. Jadi mereka menghafal Quran. Jadi Quran mereka dalam dada. Ya. Simpanan dalam dada, hafalan. Ya, kita sekarang ni ya, Al-Quran kita fil kitab, dalam kitab. Ya. Kebanyakan kita Quran fil kitab, dalam kitab. Ya, tak ada kitab, ya, tak ada Quran. Ya. Orang dulu dia punya kitabnya dalam dada. Jadi Quran itu sentiasa dibawa ke mana-mana. Ya. Sebab dalam dada, hafalan. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, dan tidak ia mengingkari atau membantah akan ayat-ayat kami melainkan orang-orang yang zalim.
Ya, diterangkan mengikut tafsir yang zalim ialah orang Yahudi saja yang membantah atau yang mengingkari ayat-ayat Allah ini. Ya. Mereka bantah. Ya, mereka nafikan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi bukan semualah. Sebahagiannya ada, seperti contohnya siapa? Iaitu Abdullah bin Salam. Ya, Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabatnya. Itu ya tercatat dalam Al-Quran. Ya, mengikut tafsirannya ya, daripada ayat-ayat Quran itu adalah Abdullah bin Salam. Ya, maka beruntunglah yang ya, orang yang bernama Abdullah bin Salam, yang mana dia ya, terbuka jiwa dan hatinya untuk menerima Islam dan menerima kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di saat ya orang-orang Yahudi yang lain membantah dan tidak mengiktiraf kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Baik, ya, kita tandakan sampai situ, dan kita ada satu pelajaran lagi, yaitu pelajaran sorof. Ya. Nah, kita buka pelajaran sorof pula. Bilangan ke berapa sekarang? Bilangan berapa tu? Buka mic. Nombor berapa yang kita dah belajar? Buka mic ya. 9 ya. Okey. 9 iaitu bab nakis. Nakis ya. Nakis ni maknanya dia punya huruf mutalnya di akhir fi'il. Di akhir fi'il. Kalau misal kata ya roja ya, asalnya roja ya. Jadi ya, maka ya bila akhir itu yang disebut tasrif nakis. Ya, latihan yang dibagi iaitu contoh ya. Tala yatslu, tala makna membaca. Tala yatslu tilawatan. Ya, tilawatan. Kemudian utslu la tatslu talin. Matluwun matlan mitlan tulia yutla. Itu perkataan tilawah yang kita selalu baca, tilawah daripada fi'il tala. Sekarang ni tamrin, ada 6 tamrin ya. Ini biasa kalimah-kalimah yang kita jumpa dalam Quran. Jadi kita ulang-ulangkanlah huruf mu'tal nakis ni ya. Nakis. Baik, sekarang ni kita teruskan. Roja mudhari'nya apa? Yarju. Ya, yarju. Ejaan yarju, yaro jim waw ya. Jim waw ada waw. Yarju. Ya. Masdarnya rojaan. Ini mana harap. Ya. Amarnya urju. Urju nahi la tarju. Isim fa'il rojin. Rojin. Isim maf'ul marjuwun. Marjuwun. Makan. Makan marjan. Zaman marjan. Sama. Alat mirjan. Madi majhul rujia. Rujia. Mudhari' majhul yurja. Ya, yurja. Ya. Okey. Ini untuk tasrif nakis roja, makna harap. Sekarang makna nombor 2, dana dengan makna dekat. Dana. Ya. Termasuk dunia. Ya, dunia yang kita sebut dunia. Ya. Baik, dana mudhari'nya apa? Yadnu.
Yadnu ada waw ya, nun waw ya, yadnu. Masdarnya dunuwan. Dunuwan. Masdar yang dibagi dunuwan. Amar udnu. Nahi la tadnu. Isim fa'il danin. Isim maf'ul madnuwun. Makan madnan. Zaman madnan. Alat midnan. Madi majhul dunia. Dunia. Mudhari majhul yudna. Itu mana dekat. Nombor 3, perkataan ala. Mana tinggi ya? Tinggi. Ala. Ala mudhari apa? Ya'lu. Ya'lu. Ada satu hadis, al-Islam ya'lu wala yu'la alai. Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Ya'lu, kemudian majhulnya yu'la. Jadi al-Islam ya'lu wala yu'la alai. Ya. Baik, ala ya'lu. Masdarnya uluwan. Uluwan. Ya. Itu yang kadang makna uluwan ni dengan makna sombong, melampau, ya, meninggi diri, ya. Sebab bahasa daripada bahasa tinggi. Ya. Kemudian amarnya apa? U'lu. Nahi u'lu. Amar tak ada waw. Amar kena buang. Amar huruf mu'tal kena campakkan. U'lu. Nahi la ta'lu. Tak ada waw, tak ada waw juga ya. Tak ada waw. Isim fa'il alin. Alin. Maf'ul ma'luwun. Makan ma'lan. Zaman ma'lan. Alat mi'lan. Madi majhul ulia. Mudhari majhul yu'la. Baik, nombor 4, perkataan selamat. Ya, telah ia selamatkan. Naja, biasa dalam Quran pun selalu anjaina, daripada naja. Naja mudhari'nya yanju. Masdar dia najatan. Najatan. Amar unju. Nahi la tanju. Isim fa'il najin. Isim maf'ul manjuwun. Makan manjan. Zaman manjan. Alat minjan. Madi majhul nujia. Mudhari majhul yunja. Yunja. Okey, nombor 5, perkataan memadamkan. Maha. Maha mudhari'nya yamhu. Ya, yamhullahu man yasha' wa yusbit. Ia hapuskan oleh Allah apa yang ia kendaki dan ia tetapkan. Ia hapuskan atau ia padamkan. Ya. Itu takdir. Allah boleh hapuskan dan boleh tetapkan. Baik, maha yamhu masdarnya mahwan. Mahwan. Amar umhu. Nahi la tamhu. Isim fa'il
Mahin. Mahin. Isim maf'ul. Manhuwun. Manhuwun. Makan. Mah. Apa? Mamhan. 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 Zaman. Sama mamhan. Alat. Mimhan. Madi majhul. Muhiya. Muhiya. Mudhari majhul. Yumha. Yumha. Okey, nombor 6 yang akhir perkataannya selalu kita sebut doa-doa. Ya, doa. Doa daripada madinya da'a. Da'a mudhari'nya apa? Da'a yada'u. Masdarnya du'aan ataupun dakwatan. Du'aan atau dakwatan. Amar dia? Amar. Ud'u. Apa ejaan dia? Alif, dal, ain. Alif, dal, ain. Tak ada waw ya? Alif, dal, ain. Ud'u. Ud'u rabbaka. Serulah oleh engkau kepada Tuhan engkau. Ya, ud'u. Nahi dia? La tad'u. Isim fa'il? Da'in. Da'in. Isim maf'ul? Mad'uwun. Mad'uwun. Makan? Mada'an. Zaman? Mada'an. Alat? Mid'an. Madi majhul? Du'iya. Du'iya. Mudhari majhul? Mudhari majhul? Yud'a. Yud'a. Ya. Hah? Apa yang tak ada? Hah? Doa tak ada? Tak tak ada dalam kertas tu. Dalam tak tekan kot. Tak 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 ada ke? Tak apa, nanti saya bagi sekali lagi yang nombor 9 tu ya. Nombor 9 dengan nombor 10. Nombor 10 ni yang akan datang ni dia disebut tasrif misal ya. Tasrif misal. Tasrif misal ni dia punya huruf mu'talnya di awal. Ya. Perkataannya contoh saya bagi iaitu wada'a. Wada'a yang kita sebut wida' haji wida' tu. Maknanya ya haji selamat tinggal ya. Wida' ya. Haji wida' ya. Kemudian dia punya tamrin juga ada masih lagi bab apa tadi? Bab fa'ala yaf'alu. Di sini tamrin ada 5 ya. Kalau yang nombor 9 tu tak ada da'a tu, nanti saya hantar baliklah yang nombor 9 tu. Ya untuk dah jawab dah pandai. tak apa, tulisan dia da'a tu dal ain alif ya. Dal ain alif. Kemudian masdarnya dal ain alif hamzah. Dal ain alif hamzah. Du'aan. Du'aan. Atau satu lagi dakwatan. Dal ain wa ta marbutah. Dal ain waw
Dal ain waw ta marbutah. Dakwatan. Itu nombor 6, ya. Jadi nombor 10 besok, bilangan 10 besok iaitu tasrif misal. Saya akan hantar nanti lagi, ya. Jadi sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran ini, insya-Allah. Quran kita boleh sambung. Kejap ya. Tadi ayat berapa tadi, Ben? 49. 49, ya. Okey, sampai 60. 60, ya. Okey, sadaqallahul azim wa sadaq